Hey, muy buenas a todos, soy que os traigo un novio, estamos aquí en una review, en este caso de otro componente de PC, o mejor dicho, un periférico, ¿vale? Bueno, me gusta que además este tipo de introducciones un poco informales, en vez de hacerlo con el trípode, bueno, de hecho el trípode es lo que lo que está sosteniendo ahora mismo la cámara, que la cámara básicamente es mi móvil, pero bueno, ese es otro tema. Antes de empezar el vídeo me gustaría deciros que, pues me gustaría que pusiese en los comentarios si queréis que haga algún vídeo sobre algo en específico, algo de hardware o sobre qué, o sobre un juego, puesto que ideas tengo, pero se me ha ocurrido que obviamente si hago cosas que os gustan más a vosotros, pues mira, mejor. Y también que me gustan a mí, obviamente. Entonces nada, una vez dicho esto, estamos en el cuarto de mi hermano. Bueno, en plan, aquí nunca he grabado ningún vídeo, ya lo sabéis, por lo que habéis visto mis vídeos en el canal. Pero aquí está su teclado, de hecho lo ha comprado él, por eso estoy aquí. Y pues haré la review justo ahora. Por cierto, se me había ocurrido que antes de comenzar el vídeo, pues enseñar el ordenador de mi hermano, ya que lo ha actualizado un poquito, ¿vale? Yo hice un vídeo en el que enseñaba pues el tema de la gráfica y es la primera vez que visteis el ordenador de mi hermano, bueno, la primera y última. Y bueno, aquí como veis lo tiene, le ha añadido ventiladores, está el de atrás, ¿vale? De Nox, si no me equivoco, es el de atrás. Bueno, ahí arriba tiene otro y aquí tiene dos, este y otro que está justo ahí encima. Y bueno, nada, ahí como veis el disipador también de Nox, la gráfica, la GTX 760 creo que es, si no me equivoco. La placa base, el módulo de RAM de 8 GB, en fin, aquí la fuente de alimentación que la verdad es que es muy buena, o sea, ahí como veis de 800 vatios, casi nada, más que suficiente, el disco duro, en fin, y bueno, este es el ordenador en general, y pues aquí el tema del micro y demás, ya que pues él tiene un canal que os dejaré en la descripción. Y dicho esto, vamos a comenzar, ahora sí que sí, con el teclado. I just assumed I'd play the part of keeping you in the right direction. Y bien, pues comenzamos con la review del teclado Les HP, ¿vale? Básicamente aquí como veis así es el teclado, tiene un reposamuñecas, ¿vale? Está construido generalmente en plástico y también en aluminio en la parte superior, ¿vale? Así que la verdad es que le da una robustez bastante buena y lo hace muy cómodo y un tacto muy premium cuando lo estamos tecleando. Como veis en la parte inferior es de plástico brillante y tiene pues las típicas patas antideslizantes con una goma, ¿vale? Ahí como veis. Y la verdad es que mi experiencia al estar presionando hacia abajo para ver qué tal son es que soportan bastante bien la presión, así que no creo que vaya a haber ningún tipo de problema. Y además aquí arriba, como veis, también hay más goma antideslizante que va a servir a que no se mueva el teclado sobre la mesa. Y bueno, aquí como veis está el cable que no es trenzado y pues obviamente no se puede tampoco retirar del teclado, así que digamos que este es un punto negativo del teclado. Y bien, pues pasamos a uno de los puntos fuertes de este teclado, que es la iluminación. La verdad es que no es ni muy fuerte ni muy floja, digamos que está bastante bien. Como veis, el primer efecto es el de respiración, el segundo es el de las teclas para gaming, es decir, las que utilizamos normalmente en los juegos. Se iluminan solo esas para que podamos diferenciarlas. Después, como veis, el tercero, que es este, es el de que según vamos apretando las teclas se van iluminando, ¿vale? Van dejando el rastro y la verdad es que está bastante bien. El siguiente efecto, ahí lo vais a ver, es con FN y esa tecla, es el efecto espiral, digamos, yo lo llamo así, no sé si se llama así realmente, que va recorriendo, como veis, todas las teclas hasta llegar a la O, y cuando llega a la O se empiezan a encender por partes, como veis empiezan a encender y después vuelve al bucle del principio. El penúltimo efecto es este, que es el que más me gusta a mí, que es el de la típica onda expansiva, ¿vale? Que le damos y hace una onda expansiva. Y después, por último, está el efecto inicial, que digamos que es el del teclado completamente encendido como estaba antes. Estoy un momento jugando otra vez con las luces, como veis podemos darle en las esquinas y se va hacia ahí. Y como veis este es el efecto normal. Y bien, pues como veis aquí pasamos a ver los switches, que como veis pues son azules, pero no son cherry, ¿vale? Os digo ya que no son cherry y como veis en la imagen se ve un poquito mejor. Pero bueno, eso lo hablaremos un poco mejor en la conclusión.
Y bien, pues qué decir, básicamente hemos llegado al final de esta review. En mi opinión, os voy a decir ahora lo que pienso que es bueno y malo de este teclado. Pienso que es muy bueno, que merece la pena, ya lo anticipo, puesto que por 40 euros estamos teniendo un teclado que es mecánico, ¿vale? Que no sea cherry, pero realmente, al menos en este caso, lo que he podido ver es que en cuanto al sonido es muy satisfactorio, el tiempo de respuesta también lo es. Así que quizás sea un tema más de durabilidad de los switches, pero igualmente, aunque sean peores, van a durar un montón de tiempo. Deciros que estéticamente me parece muy bonito, la iluminación podría ser mejor en cuanto a quizás más brillo, pero realmente creo que a la larga incluso puede ser mejor así, ya que nos hará menos daño a la vista, yo creo, porque una luz muy intensa al final te daña la vista. Deciros eso, sobre todo el tema de los switches, para que lo sepáis, que no son cherry, pero son blue. Y bueno, me parecen bastante buenos en cuanto a calidad. ¿Y por qué compraría este teclado y no otro, por ejemplo? Bueno, pues lo compraría puesto que por 40 euros no tienes otros teclados de este estilo. Es decir, tienes otros teclados más o menos por ese precio, pero todos son teclados con otra disposición. Ya sé que se puede utilizar la ñ aún así, aunque no esté en el teclado, pero es mucho más cómodo tenerla, obviamente. Entonces, normalmente no hay ninguno por ese precio y con esa disposición, y este sí viene con la ñ, ya que viene con disposición española. Y bueno, deciros que los otros teclados de este estilo costarían en torno a 80 euros fácilmente, como poco. Es cierto que llevarían los switches Cherry y demás, pero la verdad es que este teclado, por el precio que tiene, está muy bien. Así que nada, una vez dicho esto, espero que os haya gustado, que le deis al like y favoritos y nos vemos en el próximo vídeo. Chao.